Dena. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arapan ning milagrosang larawan na ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis. Mariang alang dungis. Maria. Mariang alang dungis, tala ning unat, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king kekawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen me iti yatun tilpakan mu, iyadyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan ing kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panwalu mu ke sa Dakupan mu kami, angga kapinang. Damdaman mu sana ing kekeng dalung. Lawen mi king yatung tilpakan mu, iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Maria alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena, pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, Jesus, binye na ka kekami, ban maging indu mi. Iking maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus at pangatuklas ning panulun niti at epektibung bakuna. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kayang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Paganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, ing pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapamintu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyu mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyu mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyu mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sariling pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu kareng aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding Obispo la ni Florentino, ampong ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipanmatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, Ipanalangin mu ing kabilug a balayan ning Dios. Mananu sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan na pung Jose Pepe Hizon, Macaria David. King karelang wedding anniversary di Mr. Cecilio and Mrs. Teresita Angeles. Para king aldo nang kebaitan Father Mark Anthony Torrecacion at Roland Calma. Para king kapaldanan dari Father John Anthony Tordera, Father Rafael Sedek Paras, Elisa Reyes, Miguel Alvin Quintos. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Monsignor Constancio, Luisa, Shirley, Domingo Senior, Dolores, Bienvenido, Ambrosio, Samantha, Norma, Herminia, Catherine, Jesus, Esperanza, Isagani, Christian, Zenaida, Raymond Donatus, Lucas, Consuelo, Leonor, Carmelita, Remedios, Teodora, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, masaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang kulisan. Malaus tamung kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu pasibayu. At keni tamu pung altar nang San Jose, ne, uling ing pung 2021, mitalaga ya anting kapigaganakan kang San Jose, Year of Saint Joseph. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding agawa tamung kasalanan, at laus lub ta pang anyaran ing lunus at kapatawaran ning Dios. Ikang malugud a e mu nanu king yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sulung dinatang keti king yatu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang maglualu karing pinili mung talabandu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. At king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, kitman mu kami king kapanayan ning pamanyubling mebie, king pamibalik mu king tau king sadya nang dangalan. Ike sanang migaganaka kaniting misteryo balang banua, dasnan ming makirake kaniti king alang kapupusan a lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Uli na nita, meririalang e mu nanu karing apostol, inya ing pekapun ding pari at ding sablang kayabe na, ding miyembru na ning pangkat ding Saduseo ning Jerusalem, pikayari rang gawang metung a takbang. Peparakap da la ring apostol at pepakulung da la king sukulan balen. Dapot kanita mu ring benging ita, biklat na la ning anghel ning Ginu ring pasbul ning sukulan. Tinayid na lang linwal ding apostol at ngana karela, "Sulung munta kayu king templu at ituru yu ngan karing tau ing sabla tungkul kaniting bayung bie." Pemintuan da ring apostol ing sinabi na. Minta la king templu itang abak a maranun at megumpisa lang tinuru. Ing pekapun ding pari at ding kayabe na, tinipun da la ngan ding makatuang Judio para king maragul a pulung ning konsehu. Kaybat mitubud la king sukulan, bara lang idala ring apostol king arap ning konsehu. Dapot e ra la disnan karin ding apostol. Inyang miras la ring upisyal a mituburan king sukulan. Inya mibalik la ring konsehu at ngarang minye ulat, "Inyang karas mi king sukulan, disnan mi yang makakandadung masalese, at atyu la ring bante karing pwestu ra karing pasbul. Inyang biklat mi la ring pasbul, ala king ikit metung mang taung king kilub. Inyang dimdam da iti, ing kapitan ding guardia na ning templu at ding pamuntuk ding pari, e ra abut isipan nung nanu ing milyari karing apostol. Ketang oras a ita, atin taung dinatang at ngara karela, 'Atyu la pu ding taung pepasukul yu king templu, tuturu la karing tau.' Inya meko ya ing kapitan at ding tauan na, at dela ra la at mibalik ding apostol. Makanyan man, e la ginamit nanumang pwersa, uling tatakut la, pota ring tau pamasibasan da la." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Pasalamatan ke ing Ginu king kapilan pa man. Labi ku e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayelipus ta. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miyabe-abe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu at pekibatan na ku, karing sablang kakung takut linigtas na ku. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Lumawe kayu king Ginu at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at ya pekiramdaman ne, linigtas ne king sabla nang dusa. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ing anghel ning Ginu babanten na la detang atin takut at gagalang keya, king panganib iligtas na la. Pilasan yu at subukan ing kayapan na, Tumula ya ing taung lalapit king Ginu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, alleluia, alleluia. O Jesucristo, ika ing tapat a talapatutu, ing pangane ibat king kamatayan. Liguran mu kami a tinos ding kekeng kasalanan king kekang daya. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana kang Nicodemo, uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala kaya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing Anak na king yatu, e ban atulan ne at parusan ing yatu, nune ban miligtas ing yatu king kapamilatan na. E ya miatulan kaparusan ing ninumang maniwala keya. Dapot miatulan ne ing e maniwala keya, uling e ya maniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan ya iti, dinatang ing yatu keti king yatu. Dapot aliwa ing sala ing liguran da ring tau, nune ing dalundum. Uling e mayap ing dapat da. Uling kasaman da ring darapat e mayap ing sala, at e la lalapit king sala, ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot lalapit ya king sala ing darapat king katutuan, ban masalang mayakit king ding dapat na, daraptan na la agpang king kaburian ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. At welcome dito sa altar ni San Jose. Alam niyo po, sa mahigpit na pinapatupad ng ating gobyerno sa mga safety protocols, maraming bumubulong sa mga Pinoy, no? Lalo na sa simbahan, no? Yung bawal ang mga senior citizen, saka yung mga bata. So, dapat isang maliwanag po sa atin, hindi yan batas ng simbahan. Hindi yan kautusan ng simbahan na ipagbawal yung mga senior sa loob ng simbahan. Hindi rin batas ng simbahan ang ipagbawal yung mga bata. Kasi po, kung titignan niyo yung simbahan, lalo dito sa ating bansa, laging bukas yung mga pintuan. Parang ang lahat ay welcome. Actually, sinasarado lang natin ngayon yung mga ibang gate para sa maayos na pagpasok at paglisan ng simbahan, na mayroong entrance, mayroong exit. Pero sa mga normal days, normally po, sa mga lahat ng simbahan, pag may misa, nakabuyangyang ang buong simbahan. Kaya ultimong aso pumapasok. At ultimo yung mga lasing at saka nasira na ng bait, no? Minsan nandyan. Kasi nakabukas ang mga pintuan ng simbahan just to tell everyone that you are very much welcome here. Kung mayroong isang identity ang simbahan, ito ay hindi nangongondena, hindi nagtataboy. Bakit? Kasi yan ang ugaling Kristiyano. Yan ang ugaling Kristo. Dahil sa laking pagmamahal ng Diyos, kaya ganyang isinugo niya ang kanyang anak. Isinugo niya ang kanyang anak hindi para kondenahan ang mundo, hindi para parusahan ang mundo, kundi para iligtas niya ang tao. At yan po yung dala-dala nating paniniwala bilang mga sumusunod kay Kristo, na tayong kanyang mga alagad at sumusunod sa kanyang yapak, ay dapat ganyan din ang ating dalhin. Nagdadala tayo ng kaligtasan, ng biyaya, hindi ng pangongondena at pagtaboy. Ika nga po, ang ating kinokondena ay hindi yung tao, kundi yung masamang gawa niya. We condemn the sinful acts, no, not the person who did the sinful acts. No. We condemn the sin, but never the sinner. Tignan niyo naman po yung simbahan, kung saan may paghihirap, nandidiyan, sa kulungan, sa mga hospital, kahit po sa mga barong-barong, mayroong mga nakatalagang mga pari, sa mga katutubo, sa mga nasa laylayan. Kasama po yung mga migrants. Ako po ang tinalaga ni Bishop bilang director ng Migrants Ministry, kung saan mayroong napapabayaan at natatapakan ng karapatan, nandiyan ang simbahan. Kasi ang pakay ng simbahan ay ang pakay ng Panginoon, kaligtasan. Kayo po, kumusta? Kristiyano pa ba kayo? Kung hindi kayo nangongondena, hindi kayo nagtataboy, Kristiyano pa nga. Pero kung kayo nangongondena ng tao at nagtataboy, nagtatakwil na ng tao, kailan lang narinig ko yung salitang, iyan ang pagiging unchristian. Kaya ang simbahan po, alam nyo, sa tuwina ay sinusuri ang sarili. Sa mga iba't ibang suliranin, kung titignan nyo po yung history of the church, tignan nyo, makikita nyo po yung simbahan, human as he is. Kasi po, tao pa rin ang mga bumubuo ng simbahan. Lagi mayroong mga councils, no, para pag-usapan ang mga nangyayari sa simbahan at ituwid ang anumang baluktot na nagawa nito. Kasi nga, dapat ang simbahan ay maging tapat lagi sa misyon na inatang ng Panginoon sa kanya. At ang simbahan dapat maliwanag sa kanya, siyang katawan ni Kristo. Ibig sabihin, kasangkapan ni Kristo ang simbahan para maghatid ng kaligtasan, hindi ng pagpaparusa at pagpatay sa sinuman. Kaya ulit po, tanong sa inyo, mga Kristiyano pa ba kayo? Yung mga ibang Katoliko, mga Kristiyano pa ba kayo? O naging ugali na natin ang pinagmumura kahit kapwa Katoliko, iniinsulto kahit mga pari ng obispo, sinisiraan kahit kasama mong nagsisimba? Kapag ganyan, Kristiyano ka pa ba? Isipin po natin, suriin ang ating sarili. Nawa'y tulad ng mga Kristiyano sa unang pagbasa, manatili tayong nakaugnay, nakadikit, tapat kay Kristo at sa kanyang misyon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na biniyayaan ng Panginoon na maging kasangkapan niya ng kanyang pagpapatuloy, ng kanyang pagpapalaganap ng mabuting balita. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami." Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, mananu sana king mabilug a yatu, ya ing maging mabie nang tanda ning lugud ning Dios, at kapamilatan na niti, alapit na la ring sablang tau kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king kekatamung bansa, mamunga ya sanang dakal a apostol a miyatad king sala nang Kristo, karing taung mabibie pa king dalumdum ning keyalang kapaniwalan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing malulupig king lagyu nang Kristo, kalupa ra sa ring apostol, kapilan man e la tuknang patutu king lugud nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan, ing sablang dapat tamu, parati ta sanang marapat pauli ning lugud, ban keta malino mayakit ing iti mararapat para king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O maligayang Ginu, dinan mu ing kekang bie para kekami ngan. Apakibatan mi sana ing kekang lugud, e karing mangayumu dapot alang laman amanu, nune king katutuan, ding pangimut ning aldo-aldo ming pamibie-bie. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ligaya keka, O Ginu, maligayang pamanyubling bie. Ligaya keka, O Kristo, O kakung Dios, O kakung Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ing kamatayan mu, O Ginu, linupig mu ing kamatayan mi. King pamanyubli mung mebie, sibli mu ing bie a binading mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting banal a pamilibayang regalu, darakayanan mu kami king bie mung dibinu. Ipaintulut mung ing sablang daraptan mi, panimunan ning beluan king kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya pa mu rin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan, a parating para king kapakanan mi. I Kristo ing biktima a e na mate kapilanman. Ing Kordero a misan mete na, mabibie manggaman king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayi ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit ding kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ikang Talapagligtas, aleluya. Ikang Talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Aleluya. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Mikakapatad tangan pu, masya tamu ngening ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ikami namu pu lumapit, ikami na lumapit ne keng komunyon. Kami na lang ang lalapit sa inyo. Atlu nang aldo ing milapas king pamanintun da maliswas, ala yang laman ing kutkutan, nukarin ye de la ing Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, mabie i Jesus. Alleluia, mabie ing Ginu. Alleluia, mabie ing Dios. Alleluia, purian ya ing Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, tula na ning bie. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, pagkaluban da ke sanang bayung parasan deting misteryo, at yatad da kami king metung a bayung bie kaagum mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya meta na ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a oras kekayu ngan pu, dakal a salamat. Magandang araw, marami pong salamat. Ingat po tayo lagi lahat.